Já si myslím, že jsme splnili především svůj cíl, to znamená postoupit. Podařilo se nám to po 4 výhrách za sebou, kde jsme, myslím, soupeře přehráli především florbalově. V posledním zápase s Polskem jsme si už zkoušeli nějaké varianty, trošku jsme s tou sestavou měnili tak, aby jsme si vyzkoušeli hráčky na jejich postech a projevilo se to i na výsledku, ale s celým turnajem jsem nesmírně spokojen, holky bojovaly a to je to hlavní, co se nám povedlo. Ako si predstavujete prípravu na majstrovstvá sveta? Tak především musí připravovat holky sami v oddílech, musí sami mít kvalitní letní přípravu, aby nabrali fyzičku. Na nás už potom je, abychom dodělali ten zbytek v uvozovkách, to znamená, abychom měli soustředění v rámci Czech Openu, turnaj v Polsku září a závěrečné soustředění před mistrovstvím světa ve Švýcarsku. Čo by ste privítali na dievčatách do budúcnosti v hre? Čo ich najviac chýba? Jsou velmi slabí ve hře tělem, neumějí získat balónek, když má soupeřka míček, to je největší slabina, potom nějaké ty taktické věci, ale vidím především ten problém získávání míčku. Tak turnaj si myslím, že sa veľmi vydaril. Ukázali sme, že slovenský tým má stúpajúcu tendenciu. Verím, že aj vďaka realizačnému tímu a týmu trénerov, ktorý teraz na Slovensku pôsobí. Aj keď sme nemali dosť času a skôr finančných prostriedkov na prípravu, tak sme kvalifikáciu zvládli veľmi dobre. A dá sa povedať, že sa nám splnili naše sny a túžby, ktoré sme mali o postupe do Švajčiarska. V tejto chvíli riešime s trénermi prípravu na majstrovstvá sveta. Zatiaľ máme naplánované 2 sústredenia a účasť na Czech Opene a v Polsku na turnaji žien na Poližov Opene. Že ako to dopadne z hľadiska financií, v tejto chvíli ešte není isté, ale budeme sa snažiť, aby všetky akcie dopadli, aby sme sa mohli ešte zlepšiť o pár bodov a predviezať nejaký zaujímavý výsledok vo Švajčiarsku. Umiestnenie vo Švajčiarsku bude otázkou toho, ako dopadne losovanie v Berne a pri troche šťastia môžeme sa pokúsiť si zahrať o 2., 3. miesto v skupine. O 3. určite, 2. miesto bude otázka skupiny, ktorú dostaneme.